Hai jotono khulumbai kha telam so hain hai tinini vlog o kha khayanor jotono kahna tongmai na hanai nai engke sal kedemani salo ang hain hai phaipi ke norong bagi te seketal vlog tubui nor belai ke ana support khlai tongmani bagi belai ke no hambai norno pai fly hamjak ma te chibai ya furani khapangni engke tini sengnai lai hain hai parmiter yang ni recording or samung ke belai ke no special tam male omong kha imang oman mani samung pho engke parmiter yang ini kasih imang oman mani samung tubui tomo belai ke no exciting hai da engke or samung no imang ko jema nai bong ko to juda se je producer bono engke sabro man hinga tabok sini buku parmiter yang no sabro belai ke hambai phai hinga sing tabok phatsa khainai tini recording session sing shuru khallasnai iko tini ni guest tini ni singer ano samani bono engke boni samung no sing tini khna lainai iko nasi de jol jama sabab mar engke bin samung sing khna lainai sorry no hai no lai chakari ke resap khna lai takuk ta bukuk mo bukuk ah bukuk resap gede Instagram resap gede angke bo angke resap na ni besase resap na hinga to kuyang se ko hai pano sing bini khuktoi kok khna lai na te srap to niya gulo ini bo ta mor saman phai tai nor ni bagai tamu tubui to singa ote srapsa pore khna lai na ta go bin bosano sar thani khar thani nai thani kisa paile ya tongra thengdo panke sing ko normo samani ani buknai sopro pro makhang thapro pro ne uplugo khorang ketei tubui phai tongo ni samani sini buku parmita bono angke bin logio tongo tini ta khuk tongo norok nu khangke ai borjan no mai ne na ang mai abhani wan soi tongo angke bon logio hai nai sini madam phai ke khoroksa bono angka o project ni producer angke ang puila parmita no sengnan segang ang sini madam no sengranai tini asomsa bobo hai khaka mumbai bo orsa mung haparo yapri kanan ne wan suka kisa sai kana gari madam ani obo ke hasido mana isere phani sipna kisani rasa mungwa kisa sok tongo musunguta gangru rusa bagi rogo kisa bisa hanya ke obo gan ke ang emang man manisi acha emang man mani imang biti man onik naga don man onik naga gan man onik khna ba kendo ke emang kisa ma rasa kha ke apno na ni ko kisa pathagoi phat ke ba sawi ang mobile na wi directing clay na de kha acha imang ne asuro nang muk thango bage mutu dor khabo abo pora mar gedo acha kisha sa si maruk man abo ngai penta sha imang ko thang ma hage muju khai re sa mani tai ke ke sotabe no ke nanga imang tam bage nu kha abo kisa sai khna si nai nai ro abo emang nu man ke ba hai o chini nayok ta acha nayok mitun ke bo ke kajak acha bo kajak tin taro ni bora kajak geng pro boni bihi bai bisingo kan ke bong nobli mani ro phunai ta ma kata lo taro bo hai ro khu to pro ang ma sa bu ya ma ro sama nang khna to ga sa pura emang ni tu kan ma ke khna to bli ai ang abo no asum sa si ja wa ko mane phatsa ba sa woi mo lawi de kin khanya ra ka ke ya bono nang tini abo no sa nai ta acha ga rozamung ta mane nang no sna mane hera engke kok thairok bo rozak hera ga bor no sing tabuk tini bahai ke te kisa nai thogri mano sung sari mano abo nai leni tana engke abo baino krengjak pajingke sung tini bisine bukok parmita no sugine lena bole bahai ke musangranai bahai ke tam khlainai bahai ke tam chongkha ba of bukuk bai madam producer bai malai nai ba bahai ko tam sanai wan sumung ro phai kya bukhawo tam ro khaina chongui tong tabuk amo to result the music also depend khayo ge joto depend to dara ni thani se bose bahai ke bithi bok ne amno kiseng to just last to the result nai ro ko tam sanai amono final touch hima hai se ke sai malia tabuk bahayeng no I hope no rock saja gande because by ni imang ni result mong ba
bini imang no tini muk thang khalina thangi dongo idau bo bini imang no muk thang khaithani ko da ni ya bo busuk kya amon muk thango nai thuri mane Asa samu ku mo tinga amsung no project bong ting no tabo samung just chang drop singge video bo khlai nai amor jang pai khai balik kita hambai Mungkin madam neng kuno songja roktor etong o video ni bagai ang YouTube senamnai channel ni bumung hai roker nai rok ni abrok li mango daman totong. Mango to maya bo anu bukha se. Kau ke muk thangon no tam rok ni bumung rok phari tong ka. Abo pha se pha ya bo ang wan chu gi jong o tam bom te. Abo khlai nya ni wan chu ge to se bumung buni rok cholai molai hai rok mui mane. Uji te ki sa abo ka khere jaman wan chu gi nyai tong o ta. Kaya bo tiknya ko na tabo nai tong nai joto tahuk buhuk song borok to omoni tam sanai rsamong je recording hang kano mo boy channel lo phainai boro ko nukno abo kaise sungmung phayo te jaban bisung se buhuk parmitan rsamong nangke bini fans followers ro obviously saiman mo sunai or rsamong no boro nukno nangke borok tumung sikang ke ba tabong simino in channel ro tu nya khaman ta haipon nang bung se pharmia kong keto bai krei asaya nai to mo ko krei nangke seung ata mui tumang kha chini takhung no takhung bung tam sung kham kuna utom norak bono thas ke nai nai di norak kaisa movie bon nukna a movie ni bumung tam jan yang po tong kha tam ke dam monos ba bolo mu tumang kha tam sing tam kamu sengu nai le mani theater nai le mani yapri tudang kamu Ajas yapri wo bona ji ko hotel logo bo surprise angon da monos bai bono na ngos targa desa nai tong je mutu mono oke paling seng samung sena phajin thanglai na rasa mung seng tekisha thik khlai na to go abon seng nai le na Jeng tini hingke just demo resana nai tongo and oroni lyrics robaksa correction apply nai have no demo ba just tabuk rough resabe lai nai chen ya hingke oroni tune je sur hingke amo chini producer boy imango manmani kibini imango manmani na Seng tini muk thang khai na thangi tongo. Okay, ya. Sebini imango man tune no seng selaili ya. Seng bini imango man hagen ton sinai. But kok thai rong na kisah misah seng miliri nawan no hulo. Tini imango nang bai malai mani ashke tong thong mani Ashke hum jab mani Kaham hame angshili bekhano nor jakshi Demo sur, demo koktai. Imang niya mukhang ni isiri seneng. Tong tong mani. Apa toto ani view dia seno dini. Unfortunately ani inverter bo hamya te current bo bar thangman bagai
tinin project incomplete khlainani sengma pailekha haipano seng phaiban seng phatarni light befon kisa kok sawainai si tinini block ni kok sasir laisuane hengke to seng motamuti resamungno selamlai motamuti knatok keto motamuti like heda hengke seng final dubbing oboni 11 tarik nanai ngaba to parmitano seng babai nama salai karen se haing khangke ba malai firana madam bo hengke seng to motamuti resap lainai snam lainai jese khnaka kuno feedback rana namusung nang wansuma haidang kha na ngsuya ko na abon sai ada no acha hangke buskang ote abo mosla ro theba kete bung thangan heda ঠিক আছে সিন ম্যাডাম খুশি হঙ্গে সুম খুশি হঙ্গে তেইসা হাই মালাই ফ্রেন্ড ম্যাডাম হাম বাই